Vine a la consulta del doctor Carles Navarro hace ya un par de años, más o menos, porque tenía apiñamiento en la parte inferior de la boca y estéticamente no me gustaba mucho cómo se me veía. Y luego también, por un tema de bruxismo, tenía desgastada la parte superior y hicimos ambas cosas. Hicimos el tratamiento de ortodoncia, que eran unas placas que te vas cambiando cada X tiempo en casa, y a través de una aplicación pues te va dando el check para ir cambiando a la siguiente placa, y con eso lo que logras es ir mejorando la estética de los dientes y que se vaya el apiñamiento. Tardé aproximadamente año y medio, más o menos, quizá un poquito menos, y conseguí pues que la dentadura, que cuando sonreía, quedara más bonita. Cuando acabamos la parte de la ortodoncia invisible, me hice un blanqueamiento para, bueno, no me gustaba mucho el color que tenía y era para mejorar un poquito y tener un poco más blanco, pero me gustó mucho porque fue siempre dentro de unos tonos bastante naturales. Y a posteriori hicimos una reconstrucción de la parte superior con carillas de composite. Con el bruxismo tenía algunos trozos de diente que me faltaban, algún diente más pequeño, dientes irregulares, y con todo el composite pues me quedó una sonrisa de la cual estoy muy contento.